Sous le ciel de Paris, où les étoiles semblaient danser avec les guirlandes lumineuses, Julien sentit son cœur se fissurer. Il observait Éloi, son meilleur ami, rire aux éclats, entouré d'une foule en liesse, un verre de champagne à la main. Ce soir, Éloi, 34 ans, rayonnait dans son costume bleu nuit, ses yeux noirs pétillants comme le vin mousseux qu'il levait pour trinquer à son amour, à son avenir, à son fiancé Adrien. Julien, 32 ans, ajusta nerveusement sa cravate, un sourire figé sur les lèvres. Il avait tout organisé, les roses blanches sur les tables, les lanternes suspendues dans le jardin du Marais, la playlist qui mêlait jazz et pop française, chaque détail pensé pour rendre cette fête de fiançailles inoubliable. Pourtant, chaque rire, chaque regard complice entre Éloi et Adrien lui plantait une aiguille dans la poitrine. Il n'était pas jaloux, du moins, il ne voulait pas l'admettre. Mais ce rêve, cette vie qu'Éloi s'apprêtait à vivre, n'était-ce pas celui qu'il avait toujours imaginé pour lui-même? Un amour assumé, célébré, libre. Julien s'éloigna discrètement de la foule, s'appuyant contre un mur de pierre encore tiède du soleil d'octobre. Le Marais, avec ses ruelles pavées et ses immeubles haussmanniens, vibrait d'une énergie joyeuse ce soir-là. Les invités dansaient sous les guirlandes, leurs silhouettes floues dans la lumière tamisée. Julien ferma les yeux, laissant le brouhaha de la fête s'estomper. Il revoyait Éloi, 10 ans plus tôt, dans un café de Saint-Germain-des-Prés, confessant timidement qu'il était amoureux d'un garçon pour la première fois. À l'époque, Julien avait ri, l'avait taquiné, mais au fond de lui, une vérité qu'il n'osait pas nommer s'était éveillée. Julien. La voix d'Éloi le tira de ses pensées. Son ami s'approchait, un sourire éclatant aux lèvres, Adrien à son bras. « Tu es où, là? On dirait que tu portes le poids du monde sur tes épaules. » Julien força un rire. « Moi? Non, juste fatigué d'avoir tout organisé pour vous deux, ingrat. » Il pointa un doigt accusateur vers Éloi, mais son ton était léger, presque convaincant. Adrien, grand, blond, avec des lunettes rondes qui lui donnaient un air d'intellectuel, posa une main sur l'épaule de Julien. « T'es un génie, mec. Cette fête, c'est parfait. T'as un don. » Julien hocha la tête, incapable de croiser leurs regards. « Content que ça vous plaise. » Il vida son verre d'un trait, espérant que l'alcool noirait ce qu'il ressentait. Mais la vérité était là, tapie dans l'ombre. Il n'était pas seulement l'organisateur de cette fête. Il était le témoin d'un bonheur qu'il s'était interdit. La soirée avançait, et Julien s'occupait, remplissant les verres, ajustant les lumières, s'assurant que tout était parfait. C'était sa manière de fuir. Fuir les regards d'Éloi, fuir les souvenirs qui affluaient. Il se souvenait de leurs années d'université, des nuits passées à discuter sur les toits de Paris, une bouteille de vin bon marché entre eux. Éloi, toujours si libre, si confiant, avait un jour lancé « Un jour, je me marierai, Julien. Et toi, tu seras mon témoin, hein ?» Julien avait ri, promettant sans réfléchir. À l'époque, il n'avait pas encore compris que son propre cœur battait au rythme de désir qu'il enfouissait profondément. Mais ce soir, alors qu'il regardait Éloi danser avec Adrien, il ne pouvait plus ignorer la douleur. Ce n'était pas seulement l'amour qu'il n'avait jamais avoué à Éloi. C'était l'amour qu'il n'avait jamais osé s'avouer à lui-même. Julien avait grandi dans une petite ville de Provence, où les mots « gay » ou « queer » étaient à peine murmurés, souvent suivis de rires moqueurs ou de silences lourds. Il avait appris à se taire, à se fondre dans la masse, à jouer le rôle de l'ami parfait, du confident, de l'organisateur de rêves qu'il n'osait pas réclamer pour lui-même. Un éclat de rire le ramena à la réalité. Une femme, Clara, une amie commune, s'approcha de lui, un verre à la main. « Julien, tu es trop sérieux ce soir. Viens danser. » Il déclina poliment, prétextant un détail à régler. Clara haussa les épaules et rejoignit la piste. Julien s'éloigna encore, trouvant refuge près d'une fontaine dans un coin du jardin. L'eau murmurait doucement, un contraste apaisant avec la musique entraînante. Il sortit son téléphone et fit défiler les photos prises plus tôt. Éloi et Adrien, enlacés, riant, leurs regards débordant d'amour. Julien sentit une larme rouler sur sa joue. Il l'essuya rapidement, comme s'il pouvait effacer avec elle tout ce qu'il ressentait. Mais alors qu'il rangeait son téléphone, une voix douce et inconnue l'interrompit. « Vous semblez perdu dans vos pensées. » Julien leva les yeux. Devant lui se tenait un homme, la trentaine, cheveux bruns en bataille, vêtu d'une chemise blanche aux manches retroussées. Ses yeux, d'un bleu perçant, semblaient lire en lui. « Je m'appelle Léo, » dit-il en tendant la main. « Un ami d'Adrien. Et vous, vous êtes le maître de cérémonie, c'est ça ?» Julien serra sa main, un peu déstabilisé. « Quelque chose comme ça. » Julien. Léo sourit, un sourire qui semblait comprendre plus qu'il ne laissait paraître. « C'est magnifique, ce que vous avez fait ici. Mais vous ne profitez pas beaucoup, on dirait. »
Julien haussa les épaules, mal à l'aise. C'est mon rôle. Je m'assure que tout se passe bien. Léo s'appuya contre la fontaine, croisant les bras. Peut-être. Mais parfois, ceux qui organisent les rêves des autres oublient de vivre les leurs. Les mots frappèrent Julien comme un coup de poing. Il ouvrit la bouche pour répondre, mais aucun son ne sortit. Léo, sans insister, lui adressa un dernier sourire avant de rejoindre la foule. Julien resta là, le cœur battant, les mots de Léo résonnant dans son esprit comme une vérité qu'il avait toujours fui. Ce soir-là, alors que la fête touchait à sa fin, Julien se retrouva seul dans le jardin désormais silencieux. Les invités étaient partis, ne laissant derrière eux que des verres vides et des pétales de rose écrasés. Éloi et Adrien étaient rentrés, probablement enlacés, déjà plongés dans leur avenir radieux. Julien ramassa une guirlande tombée au sol, la faisant tourner entre ses doigts. Il repensait à Léo, à ses mots. Était-ce si évident? Était-il si transparent? Il s'assit sur un banc, le regard perdu dans le ciel étoilé. Pour la première fois depuis des années, il s'autorisa à poser la question qu'il avait toujours évitée. Et si c'était lui, Julien, qui méritait d'aimer? Et si c'était lui qui méritait d'être aimé, sans peur, sans honte? Mais cette pensée, aussi libératrice soit-elle, était terrifiante. Car ouvrir son cœur, c'était risquer de tout perdre. L'amitié d'Éloi, la vie qu'il avait soigneusement construite, la façade qu'il avait perfectionnée. Pourtant, au fond de lui, une petite flamme s'allumait, fragile mais tenace. Peut-être que ce soir, dans ce jardin parisien, quelque chose avait changé. Julien se leva, déterminé à ne pas laisser cette flamme s'éteindre. Il ne savait pas encore où cela le mènerait, mais pour la première fois, il voulait essayer. Essayer d'être honnête, avec Éloi, avec lui-même. Essayer de vivre, vraiment. Le lendemain matin, Paris se réveillait sous une brume légère, comme si la ville elle-même hésitait à révéler ses secrets. Julien, les yeux cernés par une nuit presque blanche, était assis dans un café du 11e arrondissement, une tasse de café noir fumant devant lui. Il fixait la rue animée à travers la vitre, les passants pressés, les vélos filant sur les pistes cyclables, mais son esprit était ailleurs. Les mots de Léo tournaient en boucle dans sa tête. Ceux qui organisent les rêves des autres oublient de vivre les leurs. Il serrait sa tasse si fort que ses phalanges blanchissaient. Il avait envoyé un message à Éloi à l'aube, un simple « Tu es réveillé ?» Faut qu'on parle. Pas de réponse pour l'instant. Éloi devait être encore plongé dans l'euphorie de ses fiançailles, probablement en train de bruncher avec Adrien dans leur appartement lumineux de Bastille. Julien imaginait la scène, les rires, les projets de mariage, les promesses d'un avenir parfait. Il ferma les yeux, chassant l'image. Pourquoi était-ce si douloureux? Était-ce de l'envie? De la jalousie? Ou quelque chose de plus profond, de plus ancien? Son téléphone vibra, le tirant de ses pensées. Un message d'Éloi. « Salut. Désolé, on était occupé ce matin. » Souriant avec bouche ouverte et sur froide Théo. « Je passe. » Julien sentit son cœur s'accélérer. Il répondit rapidement, donnant l'adresse du café, puis se redressa, soudain conscient de son apparence, chemise froissée, cheveux en bataille. Il passa une main nerveuse dans ses boucles châtaines, tentant de se recomposer. Éloi arriva 20 minutes plus tard, fidèle à lui-même. Un sourire éclatant, une énergie débordante, comme si la vie entière était une fête. Il s'assit en face de Julien, commandant un expresso sans même regarder le menu. « Alors, quoi de neuf? T'as l'air, je sais pas, ailleurs. » Julien hésita. Il avait répété ce moment dans sa tête toute la nuit, mais maintenant, face à Éloi, les mots lui échappaient. « J'ai besoin de te parler de quelque chose. C'est pas facile. » Éloi fronça les sourcils, son sourire s'estompant légèrement. « T'es sérieux, là? Qu'est-ce qui va pas? » Julien prit une grande inspiration. Il voulait tout dire, son amour refoulé, sa peur, sa confusion, mais les mots restaient coincés. À la place, il opta pour une demi-vérité. « C'est juste organiser ta fête. Hier, ça m'a fait réfléchir. À ma vie. À ce que je veux, vraiment. » Éloi pencha la tête, intrigué. « Attends. Toi, réfléchir à ta vie? Monsieur Parfait, celui qui a toujours tout sous contrôle ?» Il plaisantait, mais son ton était doux, encourageant. Julien esquissa un sourire triste. « Ouais, même moi, je peux douter, tu sais. » Il marqua une pause, cherchant ses mots. « Éloi, quand tu as rencontré Adrien, comment tu as su? Comment tu as su que tu pouvais l'aimer, comme ça, sans te poser 1000 questions ?» Éloi sembla pris de court. Il s'adossa à sa chaise, réfléchissant. « Franchement, j'ai flippé au début. Tu te souviens, je t'en avais parlé. J'avais peur de ce que les gens penseraient, de ce que je penserais de moi-même.
Mais Adrien, il m'a fait comprendre que l'amour, c'est pas une question de règles ou de cases à cocher. C'est juste réel. Julien hocha la tête, la gorge nouée. Réel. Ce mot le hantait. Il voulait poser une question qui brûlait ses lèvres depuis des années, mais il n'y arrivait pas. Pas encore. À la place, il changea de sujet. La fête, elle vous a plu, alors? Éloi éclata de rire. Plu? Julien, c'était magique. T'es un sorcier, je te jure. Adrien n'arrête pas de dire qu'on devrait t'embaucher pour organiser le mariage. Julien rit, mais son cœur se serra. Organiser le mariage. Encore un rôle de spectateur dans le bonheur des autres. Il murmura un vague « on verra » et changea de sujet, incapable de supporter la conversation plus longtemps. Les jours suivants, Julien plongea dans son travail, un boulot de graphiste freelance qui lui permettait de se perdre dans des projets sans fin. Il passait ses journées dans son petit appartement de Montmartre, entouré d'écrans et de croquis, évitant de trop penser. Mais le soir, quand le silence s'installait, les questions revenaient. Qui était-il vraiment? Pourquoi avait-il passé sa vie à fuir ce qu'il ressentait? Et pourquoi les mots de Léo, cet inconnu croisé à la fête, refusaient-ils de quitter son esprit? Un soir, alors qu'il triait des photos pour un client, il tomba sur une vieille image de lui et Éloi, prise lors d'un voyage à Nice 5 ans plus tôt. Ils étaient sur la promenade des Anglais, riant, le vent ébouriffant leurs cheveux. Julien se souvenait de ce moment. Éloi avait plaisanté sur le fait de se marier un jour sur une plage, et Julien avait répondu, moqueur, « T'as intérêt à m'inviter, hein ?» Il n'avait pas réalisé, à l'époque, combien cette idée le touchait. Son téléphone vibra. Un numéro inconnu. Curieux, il ouvrit le message. « Salut, c'est Léo. On s'est croisés à la fête d'Éloi. Ça te dirait un verre ?» J'ai repensé à notre conversation suivait l'adresse d'un bar dans le Marais. Julien fixa l'écran, son pouce accélérant. Léo. Cet homme qui, en quelques mots, avait percé sa carapace. Il hésita, ses doigts planant au-dessus du clavier. Une partie de lui voulait refuser, rester dans sa zone de confort, dans son rôle d'observateur. Mais une autre partie, celle qui s'était éveillée dans le jardin, sous les étoiles, le poussait à répondre. Ok, pourquoi pas. À ce soir. Il envoya le message avant de pouvoir changer d'avis. Le bar était bondé, un mélange de rires, de musique électro et de conversations animées. Léo était déjà là, assis à une table près de la fenêtre, une bière à la main. Il leva les yeux quand Julien entra, et son sourire, chaleureux et désarmant, fit vaciller Julien. « Content que t'aies pu venir, » dit Léo en lui faisant signe de s'asseoir. « J'avais peur que tu sois trop occupé à organiser une autre fête parfaite. » Julien rit, un peu nerveux. « Non, pas ce soir. Ce soir, je prends une pause. » Ils parlèrent longtemps, de tout et de rien, de Paris, de leur job, de leurs rêves. Léo était illustrateur, travaillant pour des magazines indépendants, et il avait une façon de parler, directe mais douce, qui mettait Julien à l'aise. À un moment, Léo se pencha vers lui, son regard sérieux. « Tu sais, Julien, l'autre soir, j'ai vu quelque chose en toi. T'es quelqu'un qui donne tout pour les autres, mais et toi, alors? Qu'est-ce que tu veux ?» Julien sentit son souffle se couper. Il voulait répondre, mais les mots, encore une fois, lui échappaient. À la place, il murmura « Je sais pas. Peut-être que je commence à le découvrir. » Léo hocha la tête, sans insister. Mais son regard, intense et compréhensif, semblait dire « Je serai là quand tu seras prêt. » Cette nuit-là, en rentrant chez lui, Julien ne pouvait s'empêcher de sourire. Pour la première fois depuis longtemps, il se sentait léger, comme si une porte, longtemps fermée, s'entr'ouvrait. Mais il savait que le chemin serait long. Il devait affronter ses peurs, ses doutes, et surtout, il devait être honnête avec Éloi, avec Léo, et surtout avec lui-même. Les semaines suivantes furent un tourbillon d'émotions pour Julien. Il oscillait entre des moments d'euphorie, portés par ses rencontres avec Léo, et des accès de doute qui le ramenaient à ses vieilles habitudes de repli. Chaque fois qu'il voyait Éloi et Adrien, il sentait cette douleur familière, ce mélange de joie sincère pour son ami et de regret pour ce qu'il n'avait jamais osé poursuivre. Mais Léo, avec sa patience et son regard perçant, semblait déterminé à ne pas le laisser s'échapper dans ses silences. Un après-midi pluvieux, Julien et Léo se retrouvèrent dans une librairie du quartier latin, un lieu chaleureux rempli d'étagères débordant de livres et d'une odeur de papier ancien. Ils flânaient entre les rayons, échangeant des recommandations de romans. Léo s'arrêta devant un recueil de poèmes d'Arthur Rimbaud, le feuilletant avec un sourire. Tu sais, Rimbaud, il a tout quitté pour vivre selon ses propres règles. Il a aimé, il a souffert, mais il n'a jamais eu peur d'être lui-même. Julien sentit une chaleur monter à ses joues.
Facile à dire. Moins facile à faire. Léo referma le livre et le regarda droit dans les yeux. Je sais. Mais parfois, il suffit d'un pas. Un tout petit pas. Julien détourna le regard, fixant une pile de livres sans vraiment les voir. Il voulait faire ce pas, mais chaque fois qu'il s'en approchait, il voyait le visage de ses parents, entendait les murmures de sa petite ville natale, sentait le poids des attentes qu'il avait toujours portées. Pourtant, avec Léo, il se sentait différent, vu, compris, peut-être même désiré. Ils finirent par s'asseoir dans un coin de la librairie, partageant un café brûlant. Léo raconta son propre parcours. Il avait grandi à Lyon, dans une famille ouverte mais pas exempte de jugement. « J'ai su que j'étais gay à 16 ans, dit-il, un sourire nostalgique aux lèvres. J'ai passé des années à me cacher, à prétendre. Mais un jour, j'ai décidé que je ne pouvais plus vivre comme ça. J'ai tout dit à mes parents, à mes amis. Certains m'ont tourné le dos. Mais ceux qui sont restés, ils m'ont aimé pour qui je suis vraiment. » Julien écoutait, fasciné et terrifié à la fois. Et ça valait le coup? Tout risquer comme ça? Léo haussa les épaules. Ça dépend des jours. Mais je ne regrette pas. Vivre dans le mensonge, c'est comme porter un masque qui t'étouffe. Julien hocha la tête, incapable de répondre. Il sentait ce masque, lourd, oppressant, mais il n'était pas encore prêt à l'enlever. Quelques jours plus tard, Éloi invita Julien à dîner chez lui et Adrien. L'appartement, un loft lumineux avec vue sur les toits de Paris, était décoré avec goût, mêlant meubles modernes et touches vintage. Adrien cuisinait, emplissant l'air d'une odeur de tomates rôties et de basilic. Éloi, fidèle à lui-même, déboucha une bouteille de vin rouge avec un enthousiasme débordant. « Alors, Julien, » dit Adrien en posant une assiette fumante devant lui, « Éloi m'a dit que t'avais rencontré quelqu'un. Un certain Léo ?» Julien manqua s'étouffer avec son vin. Il lança un regard noir à Éloi, qui éclata de rire. « Quoi? Je t'ai vu sourire comme un idiot l'autre jour au téléphone. C'est pas mon genre de garder ça pour moi. » Julien rougit, cherchant une réponse. « C'est rien de sérieux. Juste un ami. » Éloi haussa un sourcil, clairement pas convaincu. « Un ami, hein? T'as les mêmes yeux que moi quand j'ai rencontré Adrien. » Adrien rit, posant une main sur l'épaule d'Éloi. « Laisse-le tranquille, amour. Il parlera quand il sera prêt. » Mais Julien ne se sentait pas prêt. Pas encore. La soirée se poursuivit, légère et chaleureuse, mais il ne pouvait s'empêcher de ressentir une distance grandissante entre lui et Éloi. Pas par manque d'amitié, mais parce qu'il savait qu'il gardait un secret. Un secret qui pesait de plus en plus lourd. Plus tard, alors qu'il débarrassait la table, Éloi entraîna Julien sur le balcon. La nuit parisienne était fraîche, les lumières de la ville scintillant comme des étoiles tombées. Éloi s'appuya contre la rambarde, son expression plus sérieuse qu'à l'accoutumée. « Julien, je te connais depuis toujours. Je sais quand tu me caches quelque chose. Qu'est-ce qui se passe ?» Julien sentit son cœur s'arrêter. Il ouvrit la bouche, prêt à tout avouer. Son amour pour lui, ses doutes, sa peur, mais les mots s'évanouirent. À la place, il murmura « Je suis juste perdu, Éloi. J'essaie de comprendre qui je suis. » Éloi posa une main sur son bras, son regard plein de tendresse. « Tu sais que tu peux tout me dire, hein? Peu importe ce que c'est. Je serai toujours là. » Julien hocha la tête, la gorge nouée. Il voulait croire Éloi, mais une partie de lui craignait que la vérité ne change tout. Et s'il perdait son meilleur ami? Et s'il n'était pas prêt à affronter ce qu'il découvrirait sur lui-même? Cette nuit-là, Julien rentra chez lui, le cœur lourd mais étrangement déterminé. Il envoya un message à Léo. « Tu avais raison. Il faut que je fasse un pas. Tu veux m'aider ?» La réponse arriva presque instantanément. « Toujours. Dis-moi quand t'es où. » Julien sourit, une lueur d'espoir naissant dans sa poitrine. Peut-être que le chemin vers lui-même commencerait avec Léo. Peut-être que, pour la première fois, il oserait être honnête. Les jours qui suivirent furent comme une danse hésitante entre peur et courage. Julien voyait Léo de plus en plus souvent. Un café par-ci, une promenade le long de la Seine par-là. Chaque rencontre semblait éroder un peu plus les murs qu'il avait construits autour de son cœur. Léo avait cette façon de le regarder, comme s'il voyait au-delà de ses silences, comme s'il comprenait les mots que Julien n'osait pas prononcer. Un soir, ils se retrouvèrent dans un petit bistrot du canal Saint-Martin. Les lumières des péniches dansaient sur l'eau, et l'air était chargé de l'odeur des feuilles d'automne. Léo, un verre de vin blanc à la main, racontait une anecdote sur un client excentrique, mais Julien l'écoutait à peine. Il était perdu dans ses pensées, dans la courbe du sourire de Léo, dans la chaleur de sa voix. Pour la première fois, il se surprit à imaginer ce que serait une vie où il pourrait être lui-même. Une vie où il pourrait aimer sans se cacher. « Julien,
La voix de Léo le ramena à la réalité. « T'es encore parti dans ton monde, là. » Julien rit, gêné. « Désolé. Je pensais à quelque chose. » Léo haussa un sourcil, amusé. « À quoi? Allez, dis-moi. » Julien hésita, puis, porté par un élan de courage, il lâcha « À toi. » Les mots étaient sortis avant qu'il ne puisse les retenir, et il sentit son visage s'enflammer. Léo s'immobilisa, son sourire s'adoucissant. « Oh! C'est inattendu, mais pas désagréable. » Julien baissa les yeux, jouant nerveusement avec sa serviette. « Je sais pas ce que je fais, Léo. Je sais pas si je suis prêt pour tout ça. Mais quand je suis avec toi, j'ai l'impression que je pourrais l'être. » Léo posa une main sur la sienne, un geste simple mais chargé de sens. « Tu n'as pas à tout savoir maintenant. Tu fais un pas à la fois, souviens-toi. » Julien hocha la tête, le cœur battant. Pour la première fois, il se sentait vu, non pas comme l'ami parfait ou l'organisateur de rêves, mais comme Julien, avec ses failles, ses doutes, ses désirs. Mais si Léo représentait une lueur d'espoir, Éloi restait une ombre pesante. Julien savait qu'il devait lui parler, lui dire la vérité, pas seulement sur ses sentiments passés, mais sur qui il était vraiment. Il repoussa cette conversation pendant des jours, puis des semaines, jusqu'à ce qu'un événement le force à agir. Un samedi matin, Éloi l'appela en panique. « Julien, j'ai besoin de toi. C'est compliqué. Tu peux venir ?» Julien arriva à l'appartement d'Éloi en moins d'une heure, le cœur serré par l'inquiétude. Éloi l'attendait sur le canapé, les yeux rouges, un mouchoir froissé dans la main. Adrien était absent, l'appartement étrangement silencieux. « Qu'est-ce qui se passe ?» demanda Julien, s'asseyant à côté de lui. Éloi prit une grande inspiration, la voix tremblante. « C'est Adrien. On s'est disputé. Il pense que je ne suis pas assez investi dans les préparatifs du mariage. Il dit que je suis trop dans mon monde, que je ne prends pas ça au sérieux. » Julien fronça les sourcils. « Mais tu l'aimes, non ?» Éloi éclata d'un rire amer. « Bien sûr que je l'aime. Mais parfois, j'ai peur. Peur qu'on aille trop vite, peur de ne pas être à la hauteur. Et lui, il est tellement parfait. Ça me terrifie. » Julien posa une main sur son épaule, un geste familier mais chargé d'une nouvelle intensité. « Éloi, t'es humain. T'as le droit d'avoir peur. Mais tu dois lui parler. Lui dire tout ça. » Éloi le regarda, les yeux brillants de larmes. « Et toi, Julien, pourquoi t'as toujours l'air de porter un secret ?» La question frappa Julien comme un coup de tonnerre. Il ouvrit la bouche, prêt à nier, mais quelque chose en lui céda. Peut-être était-ce la vulnérabilité d'Éloi, peut-être était-ce l'influence de Léo, mais il ne pouvait plus se taire. « Éloi, je crois que je suis gai. » Le silence qui suivit fut assourdissant. Éloi cligna des yeux, abasourdi, puis un sourire timide se dessina sur ses lèvres. « Attends quoi? Depuis quand? Pourquoi tu m'as rien dit ?» Julien baissa les yeux, la honte et le soulagement se mêlant dans sa poitrine. « Depuis toujours, je crois. Mais j'avais peur. Peur de ce que tu penserais, de ce que tout le monde penserait. » Et il hésita, puis plongea. « Pendant longtemps, je crois que j'étais amoureux de toi. » Éloi écarquilla les yeux, bouche bée. « De moi? Julien. »« Je sais, » coupa Julien, levant une main. « C'est du passé. Je t'aime comme un frère, maintenant. Mais je devais te le dire. Je devais être honnête. » Éloi resta silencieux un moment, puis il se pencha et serra Julien dans ses bras. « T'es un idiot. Tu sais ça? Tu aurais dû me le dire il y a des années. Je t'aime, Julien. Peu importe qui tu es ou qui tu aimes. » Julien sentit des larmes couler sur ses joues, un mélange de soulagement et de douleur. Il avait fait un pas. Un grand pas. Cette conversation changea tout. Éloi, fidèle à lui-même, devint un soutien indéfectible, posant des questions, plaisantant pour détendre l'atmosphère. Mais Julien savait que le chemin ne faisait que commencer. Il devait encore affronter ses propres démons et peut-être trouver le courage d'aimer à nouveau, pas Éloi, mais quelqu'un d'autre. Quelqu'un comme Léo. La révélation à Éloi avait libéré quelque chose en Julien, comme si une chaîne invisible s'était brisée. Pourtant, cette liberté nouvelle était à double tranchant. Elle apportait un souffle d'espoir, mais aussi une peur viscérale. Être honnête avec lui-même signifiait affronter des années de déni, des souvenirs douloureux et l'incertitude de ce que l'avenir lui réservait. Mais chaque fois qu'il doutait, il pensait à Léo, à son sourire, à sa patience, à cette façon qu'il avait de le pousser doucement hors de sa coquille. Un soir, Julien invita Léo chez lui, à Montmartre. C'était la première fois qu'il laissait quelqu'un entrer dans son espace personnel, un petit appartement encombré de carnets de croquis,
de plantes en pot et de vieux vinyles. Léo s'installa sur le canapé, admirant les dessins accrochés au mur. « T'as un vrai talent, Julien. Ces illustrations, elles racontent une histoire. » Julien haussa les épaules, mal à l'aise avec le compliment. « Ce sont juste des gribouillages. » Léo secoua la tête, son regard sérieux. « Non, ce sont des morceaux de toi. Et ils sont magnifiques. » Julien sentit son cœur s'emballer. Il s'assit à côté de Léo, cherchant ses mots. « J'ai parlé à Éloi. Je lui ai dit tout. Que je suis gai, que j'avais des sentiments pour lui avant. » Léo haussa un sourcil, impressionné. « Waouh, c'est énorme. Comment il a réagi? » « Bien. Mieux que je l'imaginais. Il m'a serré dans ses bras, il m'a dit qu'il serait toujours là. » Julien sourit, un peu tremblant. « Mais maintenant je sais pas quoi faire. J'ai l'impression de redécouvrir qui je suis, et c'est terrifiant. » Léo se rapprocha, sa voix douce mais ferme. « C'est normal d'avoir peur. Mais tu sais ce qui est encore plus terrifiant? Continuer à vivre une vie qui n'est pas la tienne. » Julien le regarda, et pour la première fois, il ne détourna pas les yeux. Il y avait quelque chose dans le regard de Léo, une promesse, une invitation. Sans réfléchir, il se pencha et l'embrassa. Ce fut un baiser timide, hésitant, mais chargé d'une émotion brute. Léo répondit doucement, ses mains trouvant celles de Julien, et pendant un instant, le monde entier sembla s'effacer. Quand ils se séparèrent, Julien riait, les joues rouges. « Désolé, je sais pas ce qui m'a pris. » Léo sourit, effleurant sa joue. « Ne t'excuse pas. C'était parfait. » Mais le chemin de Julien était loin d'être linéaire. Quelques jours plus tard, il reçut un appel de sa mère, restée en Provence. Sa voix, chaleureuse mais teintée d'inquiétude, lui demanda quand il viendrait leur rendre visite. « Ça fait trop longtemps, Julien. Ton père et moi, on veut te voir. » Julien sentit une boule se former dans sa gorge. Il n'avait pas parlé à ses parents depuis des mois, évitant leurs appels par peur de ce qu'il devrait un jour leur dire. « Bientôt, maman. Promis. » Mais en raccrochant, il sut qu'il ne pouvait plus repousser. S'il voulait vivre pleinement, il devait affronter sa famille, ses racines, tout ce qu'il avait façonné et tout ce qu'il avait retenu. Il décida de partir pour la Provence le week-end suivant. Léo, en apprenant son projet, insista pour l'accompagner. « Pas question que tu fasses ça tout seul, » dit-il avec un sourire. « Et puis, j'ai toujours voulu voir les champs de lavande. » Julien accepta, à la fois terrifié et reconnaissant. Le voyage en train jusqu'à Aix-en-Provence fut un mélange de silence complice et de conversations légères. Léo avait une façon de rendre tout plus simple, plus léger, et Julien s'accrochait à cette énergie comme à une bouée. À leur arrivée, la maison familiale, une vieille bâtisse en pierre entourée d'oliviers, semblait figée dans le temps. Sa mère, Marie, les accueillit avec un sourire chaleureux, mais son père, Paul, restait distant, comme à son habitude. Pendant le dîner, Julien sentit le poids des non-dits s'alourdir. Il parlait peu, laissant Léo charmer ses parents avec des anecdotes sur Paris et son travail d'illustrateur. Mais au moment du dessert, alors que sa mère servait une tarte aux pommes faite maison, Julien prit une grande inspiration. « Maman, papa, il faut que je vous dise quelque chose. » Les deux pères d'yeux se tournèrent vers lui, et Julien sentit son courage vaciller. Léo, assis à côté de lui, pressa doucement sa main sous la table. « Je suis gai. » Le silence qui suivit fut glacial. Sa mère cligna des yeux, comme si elle n'avait pas compris, tandis que son père posait lentement sa fourchette. « Qu'est-ce que tu dis ?» demanda Paul, la voix tendue. Julien répéta, plus fermement cette fois. « Je suis gai. Et Léo, c'est plus qu'un ami. » Marie porta une main à sa bouche, les yeux brillants. « Oh, Julien, pourquoi tu ne nous as rien dit avant ?» Paul, lui, restait immobile, son visage fermé. « C'est une phase, Julien. Tu es juste confus. » Les mots frappèrent Julien comme une gifle, mais il tint bon. « Non, papa. Ce n'est pas une phase. C'est qui je suis. » La conversation qui suivit fut douloureuse, pleine de silence lourd et de mots maladroits. Marie pleura, partagée entre l'amour pour son fils et la peur de ce que cela signifiait. Paul quitta la table sans un mot. Léo resta à ses côtés, une présence silencieuse mais solide. Cette nuit-là, dans la petite chambre d'amis, Julien pleura dans les bras de Léo. Je savais que ce serait dur, mais je pensais qu'il m'aimerait quand même. Léo caressa ses cheveux, murmurant « Ils t'aiment. Ils ont juste besoin de temps. Et toi, tu as été incroyablement courageux. » Julien s'accrocha à ces mots, espérant qu'ils suffiraient à apaiser la tempête dans son cœur. Le retour à Paris fut un mélange de soulagement et de douleur.
Julien avait espéré que parler à ses parents libérerait un poids, mais il se sentait plus lourd que jamais. Les mots de son père, une phase, confus, résonnaient dans sa tête, et même les larmes de sa mère, pleines d'amour mais aussi de confusion, le hantaient. Pourtant, la présence de Léo à ses côtés était comme une encre, un rappel qu'il n'était pas seul. De retour dans son appartement, Julien passa des jours à ruminer, évitant les appels de sa mère et les messages d'Éloi. Il se plongeait dans son travail, dessinant des heures durant, mais ses croquis prenaient une nouvelle teinte. Des silhouettes d'hommes enlacés, des visages marqués par la douleur et l'espoir. Léo, fidèle à sa promesse, ne le pressait pas, mais il était là, toujours, avec un café, une blague, ou simplement un silence complice. Un soir, Léo proposa une sortie différente. Une soirée dans un bar cuir du Marais, un lieu où, selon lui, Julien pourrait respirer un peu. Julien hésita, craignant de se sentir hors de place, mais la curiosité et la main rassurante de Léo l'emporta. Le bar, un espace chaleureux avec des murs couverts d'affiches colorées, vibrait d'une énergie nouvelle. Des hommes et des femmes dansaient, riaient, s'enlaçaient sans crainte. Julien, d'abord mal à l'aise, se surprit à sourire en observant la liberté qui émanait de chaque geste. Léo l'entraîna sur la piste de danse, et pour la première fois, Julien se laissa aller, riant aux éclats alors que la musique les enveloppait. Plus tard, assis dans un coin du bar, Léo leva son verre. « À toi, Julien. À ton courage. » Julien rougit, secouant la tête. « Je suis pas courageux. J'ai juste suivi ton exemple. » Léo sourit, ses yeux pétillants. « T'es plus courageux que tu ne le penses. Et tu sais quoi? Tu mérites d'être ici, d'être toi, d'aimer qui tu veux. » Ces mots, simples mais puissants, touchèrent Julien au plus profond de lui. Pour la première fois, il se sentit à sa place, non pas comme l'observateur d'un bonheur qu'il organisait pour les autres, mais comme quelqu'un qui pouvait réclamer le sien. Mais le passé ne se laissait pas oublier si facilement. Une lettre arriva de Provence, écrite de la main de sa mère. Elle était brève, mais chaque mot pesait lourd. « Julien, je suis désolé si nous t'avons blessé. Ton père et moi, nous voulons comprendre. Viens nous voir, s'il te plaît. On t'aime. » Julien lut et relut la lettre, partagée entre l'espoir et la méfiance. Il en parla à Éloi lors d'un déjeuner dans un bistrot de Belleville. Éloi, qui s'était remis de sa dispute avec Adrien, écouta attentivement. « Tu devrais y retourner, dit-il. Pas pour eux, mais pour toi. Pour leur montrer que t'es fier de qui tu es. » Julien fronça les sourcils. « Fier? Je sais même pas si je suis fier. Je suis juste en train d'essayer. » Éloi posa une main sur son bras. « Et c'est déjà énorme. Écoute, quand j'ai dit à mes parents que j'étais gay, ils ont mis du temps à l'accepter. Mais ils ont vu que j'étais heureux, et ça a tout changé. Montre-leur que t'es heureux, Julien. Avec Léo, avec toi-même. » Julien hocha la tête, les mots d'Éloi faisant écho à ceux de Léo. Il savait qu'il devait retourner en Provence, non pas pour se justifier, mais pour affirmer qui il était. Le voyage eut lieu 1 mois plus tard. Cette fois, Julien y alla seul, déterminé à affronter ses parents sans béquille. Léo l'encouragea, lui promettant d'être là à son retour, quoi qu'il arrive. La maison familiale semblait inchangée, mais l'atmosphère était différente, plus lourde, mais aussi plus ouverte. Marie l'accueillit avec une étreinte, et même Paul, habituellement si distant, lui adressa un signe de tête. La conversation fut longue, parfois maladroite, mais sincère. Marie posa des questions, pleura à nouveau, mais elle écouta. Paul, bien que silencieux, ne quitta pas la table cette fois. À la fin, il murmura « Tu es mon fils, Julien. Ça ne changera jamais. » Ce n'était pas une acceptation totale, mais c'était un début. Julien rentra à Paris avec un sentiment de paix fragile. Il n'avait pas tout résolu, mais il avait planté une graine d'espoir, pour lui et pour sa famille. Les mois qui suivirent furent une période de transformation pour Julien. Il apprenait, jour après jour, à embrasser sa vérité. Avec Léo, il découvrait ce que signifiait aimer sans peur, même si les doutes persistaient. Ils passaient des soirées à explorer Paris, des nuits à parler de leurs rêves, et des matins à rire de tout et de rien. Julien se surprenait à sourire plus souvent, à sentir son cœur s'alléger. Mais le mariage d'Éloi et Adrien approchait, et avec lui, une nouvelle vague d'émotions. Julien avait accepté d'organiser la cérémonie, fidèle à sa promesse d'être leur témoin. Cette fois, cependant, il ne se sentait plus comme un simple spectateur. Il voulait que ce jour soit parfait, non pas pour fuir ses propres désirs, mais pour célébrer l'amour de son meilleur ami, et, peut-être, le sien. La cérémonie devait avoir lieu dans un château en périphérie de Paris, un lieu entouré de vignes et de jardins luxuriants. Julien passa des semaines à tout planifier,
les décorations, le menu, la musique. Léo l'aidait, apportant sa touche créative avec des esquisses pour les cartons d'invitation et les décorations florales. Ensemble, ils formaient une équipe, et Julien se surprenait à imaginer un avenir où ils pourraient organiser bien plus que des mariages. Peut-être, un jour, le leur. La veille du mariage, Julien et Léo se retrouvèrent dans le jardin du château, vérifiant les dernières décorations. Les guirlandes lumineuses scintillaient dans la nuit, et l'air était empli du parfum des roses. Léo s'arrêta, regardant Julien avec une intensité qui le fit frissonner. « Tu sais, dit-il, je suis fier de toi. De tout ce que tu as traversé. » Julien sourit, ému. « Je serais pas là sans toi. » Léo secoua la tête. « Non, c'est toi qui as fait le chemin. Moi, je t'ai juste tenu la main. » Ils s'embrassèrent sous les étoiles, un moment suspendu dans le temps. Julien savait qu'il n'était pas encore au bout de son voyage, mais pour la première fois, il se sentait sur la bonne voie. Le jour du mariage, le château était une vision de rêve. Les invités, vêtus de couleurs vives, riaient et dansaient sous un ciel bleu éclatant. Éloi, dans un costume blanc éclatant, rayonnait comme jamais, tandis qu'Adrien, élégant en gris-perle, ne pouvait détacher ses yeux de lui. Julien, en tant que témoin, prononça un discours qui fit rire et pleurer l'assemblée. « Éloi, Adrien, dit-il, sa voix tremblante mais claire, vous m'avez appris ce que signifie aimer sans peur, vivre sans honte. Merci de m'avoir montré que l'amour, c'est la liberté. » Éloi lui lança un regard ému, et Julien sut que son ami comprenait tout ce que ces mots signifiaient. Après la cérémonie, alors que la fête battait son plein, Julien s'éclipsa un instant pour respirer. Léo le rejoignit, une flûte de champagne à la main. « T'as fait un sacré boulot, » dit Léo, admirant la foule dansante. Julien haussa les épaules, un sourire aux lèvres. « J'avais de l'aide. » Léo se rapprocha, murmurant à son oreille. « Et si on dansait? Juste toi et moi. » Julien rit, prenant sa main. « D'accord. Mais je te préviens, je suis nul. » Ils dansèrent, maladroits mais heureux, sous les regards bienveillants des invités. Pour la première fois, Julien ne se souciait pas de ce que les autres pensaient. Il était là, vivant, aimant, libre. Un an plus tard, Julien se tenait sur un pont surplombant la Seine, le vent d'automne caressant son visage. Paris, avec ses lumières dorées et ses rues vibrantes, semblait lui sourire. À ses côtés, Léo tenait sa main, leurs doigts entrelacés comme s'ils avaient toujours été faits pour s'emboîter. Ils avaient emménagé ensemble quelques mois plus tôt, dans un appartement lumineux du 10e arrondissement, un espace qu'ils avaient rempli de leurs dessins, de leurs souvenirs, de leur amour. Julien repensait souvent à la fête de fiançailles d'Éloi, ce soir où tout avait basculé. Il avait cru, à l'époque, qu'il vivait un rêve volé, un bonheur qui appartenait aux autres. Mais il avait compris, au fil des mois, que son rêve n'était pas volé. Il était simplement en attente, prêt à être saisi. Et il l'avait fait, pas à pas, avec l'aide d'Éloi, de Léo, et surtout de lui-même. Éloi et Adrien, désormais mariés, étaient partis en voyage de noces à Santorin, mais ils appelaient Julien presque chaque semaine, partageant des anecdotes et des photos. Leur amitié n'avait jamais été aussi forte, nourrie par une honnêteté nouvelle. Julien avait même reçu une lettre de son père, un message bref mais sincère. « Je suis fier de toi, fils. » Ces mots, qu'il n'avait jamais cru entendre, étaient devenus un trésor qu'il gardait précieusement. Ce soir-là, alors que le soleil se couchait sur la Seine, Léo se tourna vers Julien, un sourire malicieux aux lèvres. « Tu sais, j'ai une idée. » Julien haussa un sourcil. « Oh non, pas encore une de tes idées folles. La dernière fois, on a fini par peindre tout un mur à 3 heures du matin. » Léo rit, puis sortit une petite boîte de sa poche. Le cœur de Julien s'arrêta. « Julien, » dit Léo, sa voix tremblante mais pleine d'amour, « je sais qu'on a encore du chemin à faire. Mais je veux le faire avec toi. Veux-tu m'épouser ?» Julien sentit des larmes monter, mais cette fois, c'étaient des larmes de joie. Il hocha la tête, incapable de parler, et se jeta dans les bras de Léo. « Oui, » murmura-t-il enfin. « Oui, 1000 fois oui. » Leur mariage eut lieu 6 mois plus tard, dans un petit jardin du Marais, là où tout avait commencé. Éloi était leur témoin, rayonnant de fierté, tandis qu'Adrien prenait des photos, riant de ses propres talents de photographe amateur. Marie et Paul étaient là, les yeux humides mais les sourires sincères. Le jardin était décoré de guirlandes lumineuses, de roses blanches et d'une touche de magie que Julien avait appris à créer. Non pas pour les autres, mais pour lui-même. En dansant avec Léo sous les étoiles, Julien sentit une paix profonde l'envahir. Il n'était plus l'homme qui vivait dans l'ombre des rêves des autres. Il était Julien, aimé, aimant, libre. Et ce rêve, enfin, était le sien.